Door-to-door khlaimungni kholabo ongkhori salsingni salo Chichar Tagajala Jambujala constituency Pramotani candidate Suresh Deborma tini April talin bari salmari chasalo Chichar Tagajala Jambujala constituency ni bising khobjagnai North Tagajala BC door-to-door campaign khlaiukha kami para berelai lokorok bai malai lokorok bai kaham hamia kok halaite lokorok ni jungjalni kok rono khnawi chongbariwa kaplayang mani yagulo ajungjal rono yakagrinani saitok mungte bubagrano hamjago bubagra tipasa rokni bagai samung khaitong mani a samung rokno mukthang khlainani bubagrani imang tipasa rokni imangno mukthang khlainani bagai bubagra bai chongida harjak candidate Suresh Debormano kabang vote ribui kaplai khlai bubagrano kaplai khlai haino hai edisio tipramotno hapango tubu finani bagai kami nok abai Khlaijaka Chichar Tagajala Jambujala constituency Tipramotani candidate Suresh Deborma Shalbrum Abaimongni Kholawa Ongkhorma Haike Tini Chasalab Abaimongni Kholawa Ongkhrai Lokorokbai Malaye Koklam Shalaye Taklaini edisi Chongbaribo Kabang vote bai kaplai khlain bagai kok piri tongo Chichar Tagajala Jambujala constituency Tipramotani candidate Suresh Deborma Abaimongni Kholawa Ongkhrai Tipramotani candidate Suresh Debormano Logeri wi tongo YTF TWF ni adong jok songro Belanja hambai sini jota media songno tini bahina seng funga ciri simi price hatan simi seng dur khajak og dur khajak sini jota TWF ni sini jota warrior zik song sini sikla rok jota na khat honi pal baksa thansa kaisa baksa kai seng tini dur khaleka sini mo not takarjala sini phantok ei kabama para miliwi prior omon ekdom vast area tai ekdom kotor area seng tabu price hatan simi himang tabuk sini dur program payu abon bisingte oroni public oron lukro belanja khatungjak je boroni muchungmani te boron naimani bono wan sungmani je bas kango je borok thansane tongoino borok bubagrana logirinai hambairnai hamarirnai hne borok tini kokjang belek khatong thokjak karon sungtino jotono lenguno lengyu hne satongno satong huyawai jotono khathone khabaksa sungmlai tong karon tangai karon sini dofa sini aboni bortoman 6 schedule no je dokol khayen bai chesta khaitano borno sung krak thika krak jawab rona ngai hnenya tini joto tiprasara khathoni ojago jawago tini login to tini kaibasang nu khongrogo kok awai jakha tini pray nyang ifano more than 200 families hai malai kai pura fungni satani simi tabu almost 12 ta tami tongo pura sung ekdom himang kuno je sung himpurun simi tani tawsa jara kuno gari kai unya sung pura paraguri yang phantong ni simi yang sini gangahori ni simi abun puri tabuk sungor sopai ko taisa sini kher thagor sung ta phai sopai jakhaisi oma hakino lukurok bo obon nayu je tumuno nang kharaksa good leader na hangke nang para amchani duku kost nang sinani dorkar amon baino bor joton khatong laijak just somoyer opekha 17 tarik ni kaisa suna hamari roi kaisa kaplajang nang din abo thang tong abo no doubt omo hai kok awai mungni bisingti phana baksa je borok bujia ngai tongnai borok no bobo hai advice tongnai na actually am hai to kabam tongoino mano karon tirpra haste wasini borok no tuijo thangjang na abo to chesta khajin tongo je dokol khainai sajangmani sara tirpra sini dokol tongmani sini sara sini raja sini tirpra haste sini tirpra san tongmani agortala dormনগর udaipur sini dormongo sini omanpur joto sini tongmani tagu dokol khajai tong tagu edisin dokol khajai tong hangkai I borok wan suteng borok baskango ki borok no o hani malino sab samnai borok ki borok baina sason khajai tongnai borok bain siklogi kachir jai tongnai bujang borok no sungnai mano abaisi and tongoino mano abo karon aborongka sini dofao ka sraijak bongso ni mano asraijak bising tep sraijak abon borok ar para khorasa khobjago haisi karon je jagao ayang nani phai tini oti prahasen dokol khayan jaga thino nang logiri tongkhen mo khoroksa tiprasani kenani arino haisi nang tiprasani bukhangi mania and je tiprasano nin thuyo tiprasan tong hangkang kai nang hatei dofa o hani basangai nin hana baki nang rokha khanya abuni bukhaw hani automatically abo hani rigjagai thangoi abo rigjagai tong haisi so abon bagai mong thani hatamo dofa tamo bor abu kun siaro agi bor CPM tongai phainai tong damunu khaje tamuni bortoman bipin songto bor agi bhani 25-35 বছর CPM ni mani sarkari chomjagiri khai tak BJP ni mani shahani chomjagiri khai tong amai kabangma borok tong haisi and miyaka sangkhana ka kok borono romance script devnagiri bang kun ni soi khai boto saw jodi amai puru riman kangkai rajniti yakarne o moiden yakarne tabu abo bono jawab thang karon tini to srai tini social media bisingti kogoi rekha abo tini sini takuk bipin nang tamni jawab ronai abo to sang familia dofabai sabo dofabai gadder khaka abo srai tini abo srai nukja khaisi so bipin
Batabu ki but basa na basa ya bo bin thani bono tiya khaitung abo. Kurang suka mak tu ya. Doktor na ja Nak kah ni? kam ni saja liver of the Liver loss tu. Mak masih dona nak kono hok sabun putul malah tak bukan nak beraya pasal beraya. Wah, nak tangga hamna. Boleh wahid nak tajang, tak ada mana kiri tak boleh. Di bawah. Mai khosai da mansa. Hano khotoro khuliro hano kunthulaya. Isprero me hai sandro go ya sandro te magu chupo la lo ko pili kana ni sisi. Ani bukan omong dah na maku tu ya. Dah. Lori Malaysia tanah. Ya, ayam tak khatin nak dah sana sana. Masa bala kama hayang tong mani. Kalau mana bisangka. Bisangka. Bisangka tongka. Hasa hamle ya. Bukan dah tembak tu ni ya. Doktor kita mau sahabat apa? Liban nos ko ni jompong ko. Tak hamle kena rambu ko ni ko ni. No kau tu itu ini. Angka sih kita. Angka sih kita bro. Mai dato takle bo Mario bu dunai. Hamnai. Bo Mario bu dunai takla. Awaru nai kam thau nai ke tau. Baba grani Mario. Ye aram. Agir oke bo jagari femini. Asale pati agin ke tsain simina ang asale pati khlai pai. Bo Mario bu dunai. bukaje hamjago seram Baba grano da hamzak. hamjangman isen bukagrane hamjang Belah. bukan kepele thang ka tam khani se abun to tum thumya Kita kalai andor so Mario bu dunai. na ya ani ke adar kre adar chat baram thaga buine gari be mang gari bara nau nai rang ro nai thamani certificate card demu certificate ta pass on Bu tarai ka dokhe. adar se kre hinga mo khlai ga ya Sampai bahkan mau Itu cuma awalnya sih. Nunggu akhir saya ambil kayak kaya lah. lagi si ben hapa kan sentek pun jangan nak lihat. Enggak tiasak baba gran login tong sinai. Ha. Bo phai ka ba thang ngai tao nya jaga. 사고. Tai thầm ơi. bom bom ai ko ta buru mo te ko ta khlai ja ba ji do ta no bu do bo na wa khlai ja ba na bi ja do ta ko bai ro ko na wa ko Takle bo Mario bu dunai nyana ne. angaro noi Andor so. Baba grano hada hamzak. bu ka hamja wa Mana malai ke wasi pano. malaya thonon duk jawa Malai nya da mo sungsa. malaya musu Engkai tabok zeta candidate ke talman mani. Mono ke hada hamzak. abu lo lang sai mai ya jangan lagi di phải mình bấm nó đi trồng này chứ không bà Baba grano na sige. là chỉ cái nó hay có to tông à sao bọn kia nó ra lagi Agir ogale bo Mario bu dri femini nana na. hả Agir ogo bo Mario bu dri fai. ang ka bagi ba oh kasaba bu kakap kasaba di tong da katap lagi ke ba lo sedon to sara sone amalo ka ba lo sin jo pe phai ra ga abdu bikram mani ko ra ga bu pha awani busu Engkai tabok ke baba gra femini ya golo hangkang ke andor so bu dri fai yang kita. se sembuti to kata Engkai takle ba andor son bu dri. ada na yang ang ko jaga tai dia bu jas to ko tong bai chung ye tong bai chung ang ang so na nar da ma da bayan nai bi Bahai nana kepala jang na bahai matong. anh bữa khang cái trống ra thân mình trống đâu bữa nó gặp lại ra thân này Da ko nana ka thang sina. à Thang nei bisiro ko nang bo jago bo Mario bu dri fai. Orang tak na. Oran ro. Tiu les ni simi. Tio jes ni simi. Engkai tabok ngai baba grano hamzagai andor so mang rei feo. Ada itu.
Belai hamai dado. Bu Mario bu dana nyana nang takla. Anar so. राजा राजा शासक भाषा Ah. राजा 정신 버러 Mario bu dana. Taklai bu Mario bu dana. Ya hamai nak ya. Anar so. Adi sar.